sesungguhnya dalam kehidupan kita di dunia ini tidak ada insan yang lebih banyak kebaikan dan jasa dan baktinya kepada kita melebihi kasih sayang baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anda dihimpunkan kasih sayang seluruh ibu-ibu kepada anak mereka di dunia ini dibandingkan dengan rahmat kasih sayang Nabi kepada umat, saya tak dapat dibandingkan. Kerana kasih sayang ibu kepada anak, walau sayang bagaimanapun sayang ibu kepada anak, maka bila anak sakit, ibu akan hantar ke rumah sakit. Bila anak meninggal dunia, maka anak ibu akan mengiringi jenazah anak sampai ke tanah perkuburan. Maka dengan berakhirnya riwayat sang anak, maka berakhirlah juga pengorbanan dan kasih sayang seorang ibu kepada anak. Sementara kasih sayang Nabi kepada kita, sebelum kita lahir ke dunia, Nabi dah berkorban untuk kita. Nabi dah menangis untuk kita tiap-tiap malam. Nabi dah mendoakan keampunan maghfirah untuk kita tiap-tiap hari. Setiap kali lepas solat 5 waktu, Nabi tak pernah berdoa, tak pernah meninggalkan doa untuk umat ini. Allahumma ighfir li ummati ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. Inilah doa yang dipohonkan oleh Nabi. Sehingga hari ini, seandainya kita semua diterima taubat kita di sisi Allah, istighfar kita yang kita pohon diterima oleh Allah, penerimaan itu bukanlah disebabkan istighfar yang kita baca, tetapi keampunan yang Allah berikan adalah dengan berkat permohonan istighfar yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pohon kepada Allah supaya Allah ampun dosa umat ini sebelum kita melakukan dosa kita. Kita belum lahir tak buat dosa lagi, Nabi dah doakan keampunan untuk kita. Bahkan ketika kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk berdakwah bersama dengan para sahabat, Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan sepotong ayat yang berbunyi, "Fabima rahmatin minallahi lintalahu." Dengan rahmat yang Allah masukkan ke dalam hatimu, wahai kekasihku. Dengan kasih sayang ini, Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mampu berlemah lembut kepada umat ini. Padahal umat bertindak kasar pada Nabi, umat menghina Nabi. Sebagian umat yang tak kenal Rasulullah SAW, mereka menaburkan pasir di atas kepala Nabi. Sebagian orang meludah di wajah Nabi. Tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam tidak pernah membalas keburukan umat ini dengan kebaikan, tetapi membalas keburukan yang umat berikan. Masya Allah, Allah SWT nasihat kepada Nabi, walau kunta fazzan ghalizal qalbi, seandainya bahasa kamu kasar bercakap dengan mereka dan hati kamu keras, lan faddu min hawlik, nescaya umat akan lari meninggalkan kamu. Untuk itu wahai kekasihku Muhammad, bila mana kamu tengok umatmu dalam kesilapan, melakukan kesalahan, dan sememangnya umat ini tidak masuk, umat ini banyak melakukan dosa dan kesalahan, apa yang patut kamu buat? Fa'fu anhum, maafkanlah mereka wahai Muhammad. Wastaghfir lahum, istighfarkan untuk mereka. Wasyawirhum fil amri, banyak bermesyuarat dengan mereka. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah, bila kau buat keputusan di atas satu perkara, maka bertawakkallah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkat daripada kasih sayang inilah, maka sahabat Nabi yang dulunya keras hati, yang dulunya mereka sebelum Islam tidak ada akhlak, tidak ada adab, tetapi mereka terkesan dengan kelembutan Nabi, mereka terkesan dengan akhlak Nabi, mereka terkesan dengan budi pekerti kepribadian baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga akhirnya sekeras-keras manusia menjadi manusia yang paling lembut. Orang yang keras seperti Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, yang keluar daripada rumah pada pagi Jumaat untuk membunuh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ternyata di pagi Jumaat jugalah, pada malam Jumaat itu, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mendoakan hidayah untuk salah seorang daripada dua Umar. Ya Allah, berilah hidayah kepada salah seorang daripada dua Umar, sama ada Umar bin Hisham Abu Jahal ataupun Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Ternyata orang yang keluar untuk bunuh baginda sallallahu alaihi wasallam, tetapi Nabi mendoakan hidayah untuknya. Sebab itulah Fadilatul Syekh Muhammad Sa'ad Kandhlawi rahmatullahi alaihi beritahu, satu orang dalam menjalankan dakwah, bila dia diuji oleh Allah Ta'ala dengan sebarang kesulitan, Allah nak tengok apa yang terlintas di hati para da'i. Seandainya dalam hati para da'i ini ada sifat intiqam, berasa nak membalas dendam kepada orang yang buat keburukan kepada mereka, nescaya seseorang itu tidak akan dipilih oleh Allah menjadi asbab hidayah kepada orang lain.
Tetapi bila mana satu orang diuji oleh Allah dengan penentangan daripada musuh-musuh Islam, tetapi tidak ada jazbah intiqam, semangat untuk membalas dendam, bahkan sebaliknya dia menukar keburukan yang manusia berikan, kepada yang buruk yang diberikan oleh manusia kepada Nabi, ditukar dengan doa, ditukar dengan akhlak, ditukar dengan kebaikan. Maka akhirnya Umar yang dulunya keluar daripada rumah untuk membunuh baginda sallallahu alaihi wasallam, setelah memeluk Islam, Allah bagi hidayah kepada Umar sehingga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, seandainya lau kana ba'di nabiyyan lakana Umar, seandainya setelah aku wafat nanti ada orang layak menjadi nabi, nescaya Umarlah orangnya. Setelah beriman dengan Nabi, ketika mana Umar menjadi khalifah Amirul Mukminin, beliau selalu mengimamkan solat subuh, dan didapati Sayyidina Umar adalah orang yang paling banyak menangis kerana takutkan Allah Ta'ala. Dulu hatinya keras, tetapi berkat bersohbah dengan Nabi, beriman dengan Nabi, belajar agama dengan Nabi, belajar dakwah dengan Nabi, berubahlah hati Sayyidina Umar menjadi selembut-lembut hati manusia. Walaupun begitu, di sisi musuh Islam Umar adalah singa, tetapi di sisi umat Islam Umar adalah pembela, Umar adalah Al-Faruq yang memisahkan antara hak dengan batil.